Tsib vib thi pab rau koj lub ncauj plab los peb sawv daws los paub ua ke. Ib, yog noj zaub mov kom raws sij hawm. Yog koj noj zaub mov tsis raws sij hawm, nyob rau koj lub plab nws yuav tsim cov kua los mus hlab cov zaub mov ntawd. Yog nws tsim ntau dhau lawm thiaj li ua rau koj lub ncauj plab ntawd mob. Ob, cov zaub mov tsim xws li qaub taub ntoo lauj, los rau cov khoom qaub xws li zaub qaub, los rau ntsuag xyoob qaub, thiab los rau cov khoom tsw ntxheb tsw phem. Yog koj noj cov no ntau lawm nws yuav ua rau koj lub ncauj plab ntawd muaj teeb meem los yog ua rau nws muaj qhov npaj phem to, nws yuav a txej tuaj. Peb, tsis txhob noj ntau dhau los yog koj tsis txhob noj kom nws kws. Yog koj noj ntau dhau lawm nws yuav ua rau koj lub ncauj plab ntawd nws tsim tsis tau cov kua tsib los mus hlab cov zaub mov lawm thiab nws yuav ua rau koj lub ncauj plab ntawd mob tau thiab. Plaub, liv diab xij thib kab tub ua rau koj lub ncauj plab ntawd mob, xws li tshuaj kum tshuaj NSAID thiab alcohol. Yog koj yuav noj tshuaj koj tsum noj mov tag koj mam li noj tshuaj rau thiaj li tsis ua rau koj lub ncauj plab ntawd mob loj tshaj qhov qub tuaj. Tsib, yog kev chim. Yog koj chim lawm nws yuav ua rau koj ncauj plab ntawd mob, vim li cas thaum koj chim lawm koj yuav tsis noj mov. Yog li ntawd koj yuav tsum phav phoj kom pheej pho puas vas tej yam uas nws tsis muaj txiaj ntsig rau koj lub neej. Tsis hais yus khub txij nkawm sib cav sib ceg tas los yus txhob muab khaws coj los chim. Yog koj muab khaws chim lawm nws yuav ua rau koj chim thiab npau taws, yuav ua rau koj tsis xav noj zaub noj mov, ua rau koj tsis qab los koj xav ntau, ces yuav ua rau koj mob ncauj plab tau thiab. Yog li ntawd xav kom ncauj plab txhob mob, ua tsib yam ntawm no coj mus pab rau koj seb nws puas pab tau koj. Ho yog koj twb yog ib tug mob ntev noj ntau yam tshuaj los tsis zoo, txhob ua siab deb, sau ntawv qab no muaj tus tshuaj los mus kho koj tus kab mob kom zoo qab nrho. Zoo siab yog hais qhov pes xav rau koj, sau ntawv los tiv tauj tom Messenger tau. Zoo siab ua tsaug ntau.